Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí uggwá onorár bái Uki Mong aijja aróbbar házir óiyi RRI-or torfóttun. Aijja 1 tarík, 4 mac, 2024. Kessú Arkanor bútore Mog bagi dua militari dormiyanor modde fózza todde inor babote kessú, ar Folostinor uddá Gazar modde Israile dhoóñr dhoóñr hátiyar mari íngilla fablik ókkol mari féledde inor babote kessú, ar íngilla bidecór babote kessú hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modde Arkanor bútore militari dua terrorist Mog bagi ziín asé, iíne ziíne niki Rohingya koum asé de, iínor uore beca diya zulum gorédde. Ar tará Rohingya fara guli gorí koumore zulum ottisar gorédde, koumor báiyaindóre mari féler, ar íngilla fara fara guli gorí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorér. Ar íngilla tará yó maim bum ókkol garai garai íngilla zaga zaga, rasta rasta íngilla maim bum garai garai tará manúic ókkol mari féler, kintu honó tará íngilla sikissá goríbor, íngilla dabai ocúd goríbor taráttu honó moka no tónor zoriya. Kintu koumor uore beca diya hámla gorédde inor babote. Ar ehón ziyán niki Busidong, Waicillafara, Tammihali, ar íngilla Soufarang, ar íngilla Monibil, ar íngilla Monnafara, ar íngilla zasé, ar Ulafi, ar íngilla Zadifrang, ar íngilla Warisong, ar íngilla beca diya Busidong, main town or modde Ngarikua, Kennarikua modde beca diya dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya. Kintu fablik mori zargói, kintu ehón beca diya fablik ókkol ikká zai no farer, ikká zai no farer, ze honó farar modde sáhara loito gile sáhara loibolla honó moka nai. Kintu ehón Mog bagi ye da asé beci manúic ókkol mare dóre bec gorér, ar íngilla militari sai táki, ar zedún niki fablik asé Mog bagi fablik ókkolore dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya, bum maronor zoriya kintu beca diya mori zargói de yíano dahá zar. Kintu tará ehón íngilla aró Monnafarattú, ar íngilla Bor Monnafara, ar íngilla Waicillafarattú, ar íngilla Soufarangottú, Tammisottú ze manúic ókkol dóri dóri loi zargói, góttiya góttiya mori giyé goi. Ar íngilla ar uggwá Monnafarar modde Hamidu Husén, íbar boyos óiye de 35 bosór, ar íbar bafor nam óiye de Jomil, 75 bosór, ar íbar maar nam óiye de asé Dilara, 52 bosór óiye de. Íngilla taró femilittú zibá Hamid Husén hoór íbare Mog bagi loi giyé goi, Mog bagi loi zai baade 3 din foijjonto Mog bagir hátot laikkíl, yar baade guli goríyore íngilla mane mori giyé, yar baade baf mare dhakaiyore fua uwa gosá diyé. Ar aijja foijjonto Tammisottú íngilla manúic ókkol, Nekkendengottu íngilla manúic ókkol fara sári sári íngilla zeçé íngilla adda asé, éçe bútore cánti fai, zeçé asé, éçe zasé íngilla sára lodde íngilla neli neli zargói, kintu beca diya manúic ókkol hoti ódde íngilla yó dahá zar. Kintu ehón aijja ziyán niki ARSA dormiyanot uddá Mog bagi dormiyanor modde ziín niki larái óiye, ar yar baade Monnafara uggwá óiye de íbar modde zasé ARSA torfóttun zasé uggwá fua cóhid óiye, kintu Mog bagir torfóttun 75 zonor uore foijjonto mora giyé, kintu ARSA torfóttu uggwá fua cóhid óiye de íngilla yó dahá zar tarár hotá mutafek. Ar íngilla Nakkendongor modde yó kintu éçe yó ARSA dormiyanor modde Mog bagi loiyóre larái gorónor zoriya kintu goto foóru lóti ek adá Mog bagi morat asé, kintu ehón ARSA re ítara luma larai no fare, kintu ARSA ye háliya ratiya íngilla 12ta foijjonto tará hámla operation solaiye de, ér bútore Mog bagi 85 zon foijjonto mora giyé, kintu uggwá gorónor bútottu uggwá báiye íngilla RRI or modde report goijjé de íngilla farar manúic kessú sinta zahir goijjé, kintu tará beca diya zulum gorónor zoriya, beca diya hámla gorónor zoriya, kintu asé de fablikor uore beca diya zulum ottisar ódde inor babote kintu farar maincé sinta zahir goijjé. Duniyar modde añárar lidar kiyólla no mater? Aró ziíne niki lidar ókkol asé, tará añáráre Bangli lumiu, Bangli hoiyóre tuáñra ziín niki dhaka bor, ziín niki Tho Min Naing zibá asé, ibáye kintu añáráre Sitainga koum, tuáñra e decóitta no, tuáñra Bangladecóttu eçé aiccó de buli hoiyóre Ingilla Western channel or modé zasé, Ingilla report or modé leké de, yíantu dahá zar, kintu Mog bagir page or modé yó, Twitter or modé ba Telegram or modé yó saf saf gorí direct Bangali buli hoi, Ingilla Rakhine hoi dhake de, direct Rakhine Bangali hoi de sáde direct Ingilla yó dahá zar. Kintu añára beca diya WhatsApp, YouTube ot Ingilla beca diya zodi Ingilla beci hoiddó dekíle, kintu tará añárar hóbororé saá de Ingilla hodún Mogor media ókkol asé, buzé de Ingilla media ókkol asé, kintu añárar Rohingya zuban íbar báca loiyóre ítara añárar Rohingya koumor báiyainde ziín hoór, íin beggín ítara buzí lekí loi baade kintu ítara duniyaire Mogoré óde óde uskuwai de fán óiye, tará direct Ingilla Ingilla hoór buli hoiyóre tará Ingilla leké de eçé yó dahá zar, kintu ehón Arkanor bútore beca diya hámla gorónor zoriya oçé zailé yó Rohingya morer, oçé zailé yó Rohingya morer. Ehón military gáñthi eri di diyóre Gáñgata ar Ingilla Sisiya Geçot ar Ingilla Busidong main Ingilla Behamu Tera ottú yó kintu ehón manúic ókkol, military ókkol Ingilla zasé tará eri di di, gáñthi ókkol eri di zargói, kintu manúic ókkolore Ingilla military ye óde óde kessú hoódde nái Mog bagire, military ye Mog bagile uggúa baade kintu oçé itarare laga diyé, itarare marabar Rohingya ókkolore military ye sai táikke. Tóile Ingilla buzá zadde military loi Mog bagi loiyóre Ingilla Arkanottú manúic fúraibálla saádde, kintu hoó báiyain añárar nizor hók ar nizor right gán honóttu no faiyúm, kintu añáráttu ze bái báiyainde báiye báiye miliddó de gile, bafe bafe miliddó de gile, Ingilla háloto bái ókkol zodi miliyóre zodi nizor koum uggúa fúrai zargói de gile, nizor bái uggúa giyé goi, Ingilla Moge ehón ziín hórtal gorér, iínoré añára Mog loiyóre añáráttu milonnán honó kabileti noó. Añáráttu Mog loi mila foredde noó, añáráttu zedún niki Rohingyar bútottu átiyar dóijje de party koum ókkol asé, báiyain iín loiyóre milonnán bicí biyotor, kintu añárár bútottun Ingilla ARSA ye ziín mehénnot goré, ziín niki RSO ye mehénnot goré, Ingilla tará tará zodi Ingilla aró zodi mehénnot gorí, tará zodi ettefak ói baade zodi uggúa koumor uggúa unity boniyóre kintu beca diya Mog military loi Ingilla larái goittó buliyóre nizor azadi gán faibar acá accíl, kintu Mog loiyóre miliddó de gile añáráttun honó Arkanor acá nái de yíano dahá zar. Kintu koumor báiyainde beca diya RRI or modé report donor zoriya, kintu bout time or modé, kissú time or modé aiyó no fari, beca diya hóbor hoiyó no fari. Ar ehón Mog bagi Ingilla Busidong, Ingilla dhoóñr dhoóñr town or modé hátiyar marer, ar Ingilla taráre gaththí uska baní loito hoiyé Monnafara, ar Ingilla Sofarang, tará Tammisong, Tammihali, ar Ingilla Mogbil, ar Ingilla Monibilor modé yó Ingilla beca diya zulum óibo, ar Ingilla guli solar, ar Ingilla tará beca diya hámla gorónor zoriya. Kintu asé de public iín mori zargói de, yíano dahá zar, kintu añáráttu báiyainde ziíne niki YouTube channel solar beggúne hóboror modé guzorer fottí din. Fottí din guzoitte guzoitte koumor báiyaindóre buzáile yó buzái no farer, kintu añára bonibálla cesta goríyum. Añára kemor modé yó zulum ottasar goitte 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 koumor báiyainde beca diya zulum ze tará faiyé tará fai giyé goi, kintu ehón añára cánti gorí táibolla. Ar añáráre tuáñra zannán bocíc goró, añáráre zan basó, añára nirafotta nái. Eén hoiyóre kemottú kessú báiyainde yó report goré de, RRI or modé yó dahá zar. Ar ehón Bormar modé beca diya zulum ottasar gorér, ehón Bangladecóre kúli aái no farer, ar ítara zaibo de yó hoçé. Ítara Bangladecót aái no faille, ukká zai no faille, ukká zai no faille, untú Mog bagi faile guli marer, military faile lonja marer, Ingilla plane loi jet plane loi larái goré, uottú bum dhaler. Ar kintu asé de public iín dhoóñr dhoóñr kuthá gór báñgi feler, building gór ókkol báñgi feler, zaga sín gorí feler. ar íngila gurum loi zargói, Mog bagi dóri dóri óri, ar íngila beca diya, yáttu aró jinosaid ar nái, kintu koumor báiyain di zedúne niki añára Rohingya yuthor fuain ókkol asé, beggúne íngila demonstration ar íngila statement or modé lekí lekí fura duniyar koumor báiyaindóre, fura duniyai añáralla buli ziíne niki ham goittó sar, tarár hañsé foóñsaiba buli aca gorír. Ar yar baade Israilor modé dó Folostinor modé ar íngila beca diya larái gorónor zoriya, ar Gazzar modé, Folostinor modé beca diya fablik ókkolore hóirani gorí félaiye, fablik mari félaiye. Aziya yó foijjonto 300-or uore kintu Folostinor manúic ókkol, Gazzar manúic ókkol mora giyé. Ar ére Hezbollah gurufe zasé 85 zon Israilor fous ókkolore dóri loi giyé goi, kintu 35 zon Israilor fous ókkol jahannamot diyé, kintu kargín bondó gorát asé buli hoiyóre tarár uggúa íngila Hezbollar uggúa channelor modé, midiyar modé, íbar pecor modé leikké de íntun dahá zar. Ar yar baade Hamase ar ziín niki ítarar Israilor bordarot goli goli, kintu tará Israilor uggúa ziín niki hátiyar toiyari goré de íngila ekkán zagar modé Israilor fouse dó ar íngila Hamas loiyóre beca diya operation soillé 1 gónta 20 minit foijjonto, kintu ítara beca diya hámla gorónor zoriya Israilor fous ókkol fissá giyé goi, kintu zeddúr ítara loi tháik gora foijjé, eddúr tháik gorí, kintu Hezbollah gurufe yó muntu tákiyóre becar zulum ottisar goijjé, beca diya mara dara óiye, kintu Israil ehón hári zaibor honó lasta nái. Israile ehón Hamasottú de Hezbollah gurufottú maf saádde yíano dahá zar. Añára zoldittú zoldi íngila Folostinor larái tíya goráiyum buli hoiyóre Amerikare Israilor Prime Minister hotá hoibor ezazot asé de íbaye Amerikanor razare íngila request gorédde, íngila dorhás goijjé de, íngila yó dahá zar. Ar yar baade ehón ar íngila Canada Prime Minister zibá asé, íbaye kintu Rohingya koumolla buliyóre 74 million foijjonto Bangladecor refugee kemor Rohingya maa boinain duk fadde inor babote kessú íngila modot goijjé, kintu ítarar hána fina, racon bottor beca diya homi giyé goi. Ar zasé age zeddúr dito eddúr ehón noder, kintu beca diya Rohingya koum ókkol íngila añárar torfottún modot gorá zar buli hoiyóre íngila Prime Minister torfottún hoódde íngila yó dahá zar. Ar yar baade íngila Australia, ar Thailand Prime Minister zibá hotá hoibor ezazot asé, ar íngila Australia zibá hotá hoibor ezazot asé de Prime Minister, tarár dormiyanor modé ar íngila 45 right loiyóre kintu Rohingyar koumor uore, Arkanor uore asé de inor beca diya genocide or. Ar 2012 lóti Rohingya koumore Bormar zalem hókumote zulum gorí gorí aiyér. Kintu aijjó foijjonto tará genocide or uore asé de yíano dahá zar, kintu koumor ekkán, Rohingya koumor ekkán certificate aijjó honókkán sumpreca kessú duniyaire nelai dahái faijjé de íngila honókkán rastro nái buli hoiyóre tarár torfottún íngila uggúa mocarar sáte duniyaire hoódde íngila yó dahá zar. Añárar hóbor eddúr, aijja añárar hóbor saiyó de yíanolla bicí cúkuriya. Muúmikká next video modé kintu Arkanor bútoror fura update tuli aníyum buli acá gorír. Añárar hóbor YouTube channel ore subscribe goríba, Facebook page ore yó follow gorí rakíba. Ar oinno uggúa báiyor fúniyóre hañsé foóñsaiba buli añárar torfóttu acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar torfóttu Ramzan Mubarek.